roscón de reyes. Yo. Yo no quiero, que siempre me toca la judía esa. Cómete un cachito, Agustín. Si es pequeño no creo que me toque. Yo quiero un montón, ¿eh? Niños, recordad que si os toca el haba tenéis que pagar el roscón de vuestra hucha. Espero que me toque el rey negro y completo mi colección. Voy a hacer pizza, ahora vengo, ¿vale? ¿Dónde estará? ¡Uy! ¡El haba! Se va a enterar. No hagas trampas. Solo estaba quitándole la fruta, un trozo de fruta. ¡Mira! ¡Pues ahí van los Reyes Magos! ¿Dónde? ¡Por ahí! Podéis empezar a comer, niños. Se ha teletransportado a mi trozo. ¡Esto te pasa por tramposo! ¡Y mira lo que tengo! ¡Apagar, apagar! ¡No!